Cześć, witajcie tutaj ASW, a to jest drugi odcinek z Assassin's Creed Revelation. Dzisiaj jest ze mną... Oczywiście Lord Scaremonger znowu okupuje cudze chałupy. Wszędzie dobrze, tylko nie w domu. No, to zaczynamy. Tak więc kontynuujemy, tutaj będziemy eskortować tego pana, nie wiem jak go chcemy nazwać. Ciecia. Tercjana. Patrz teraz co będzie. Woźnego. Patrz. To już tak średnio, szczerze mówiąc, pamiętam co tutaj się działo, bo... Skubany. Skubany. A więc... The assassin must not get his hands on that book. Tutaj sceneria od jedynki się troszkę pozmieniała, szczególnie klimat, wszystko i pod inną władzą też jestem we władaniu templariuszy. Nie wiem, robisz to po cichu? Nie. Napierdalać! Po cichu. Ja tam wolę tak. Pokaz fechtunku w wykonaniu Marcina. I jeps. Nie wiem czy to było w tej części, czy we wcześniejszej, że masz taki specjalny tryb w tym animusie, że miałeś taką jakby hordę, że trzeba było jak najwięcej przeciwników pokonać takim ciągiem właśnie. Aha. Ale to było w Brotherhoodzie chyba. Tak. To było dość trudne. Ja widziałem na internecie, że tam ludzie powykręcali po 100 kilku. To już wyższa szkoła. Ale z ścianą nie walczymy. Czemu? Ja nie wiem. Jeszcze jeden. I... Jeps! Masakryczne zbliżenie. Miecz we krwi. Wszystko pięknie. Nie mój miecz. Wszystko robimy w wielkim oczekiwaniu na trzecią część oczywiście. Właśnie. Jako że zapowiada się niesamowicie ciekawie, szczególnie, jak powiem, z języka tego setting, czyli umiejscowienie naszej postaci. Szybko! I lecę tak, niczym ptak. I to zarówno chodzi mi tu miejsce, jak i o czasy. Jeszcze będzie można kopać do dupy herbatopijcą. Może być trochę, myślę, że jednak to podejście do i gameplay się zmieni ze względu na to, że tam będzie więcej używania broni palnej z przeciwników. I... No, trzeba ich śledzić, tak chyba, żeby cię nie zauważyli. No... Nie, to nie jest dla nas. My nie lubimy śledzić. Zasadzić ich wszystkich. Obłąkane. Ha! Nie ma tak sianko. Prosił o pieniądze, jeszcze go okradł. Nie ma mieć przez ranę. Widzicie? O, patrz, jeszcze teraz będzie chciał na ten nawalić. Było blisko. Ej? Dobra, nie okrada ludzi, nie, bo potem sobie problemy zarobić. Tak dobrze, że ci ludzie nigdy nie pomyślą, że się popatrzą za siebie. Nie no, niektórzy ten. A, to będzie teraz ten taki pościg właśnie, no. Ignore me, Kirilo. But he seems to have found us. I dup cała szybka. I to jest najlepsze. Jeps. I na sznurek i... To nie była do końca dobra decyzja, no ale lepiej było chyba wziąć konia jakiegoś tam przywieźć. Jeżeli był. Oho.
Właśnie, nie wiem czy ja dobrze pamiętam, ale w trójce bodaj nie będzie już odnawiania sklepów No i tam tego mówili wszystkiego. coś o tym. Coś takiego było. To w sumie, no, znaczy, jak robisz misje dodatkowe, a potem misje główne, no to nie ma na to zbyt czasu. Wybaczcie za coś takiego, tylko... Ale to już nie jest pierwsze podejście, tak? No właśnie. Ale nic nie tracimy, ciągłość jest zachowana. Wytrzymały Ezio. No to jest tutaj dość ridiculous, że tak powiem. No mimo wszystko to jest... What are you doing? Najlepsze będzie teraz z tym sznurkiem. Down. Down. Die, you bastard! Ale nie cioraj go po takich tych najgorszych. No, już, wspinaj się! Jakoś... Teraz powinna pęknąć. Chłopie, zaraz nie w konia. Run, you stupid brute! Po wodzie, po śniegu, po skałach, błocie, krzakach. Ja pier... Nic, nawet nie ubrudzony. Where are you, bastard? Musiał. Dosłownie musiał. Yeah! Closer! Get closer! Closer! Move! Go to hell! Pieps. James Bond, nawet lepiej. No. Teraz moment, którego nienawidzę. Bullshitu ciąg dalszy. Trenowanie wozami. Zaraz się popłaczę. O nie. No nie ma źle było, tylko pół tego pasa. Teraz będzie najlepiej spychać na tym z boku, nie na takie kamienie sobie. Proszę, po jego stronie nie ma w ogóle. No, po twojej stronie. Aha. A, to duży pomysł. No. I one są cały czas z lewej strony, tak się nie da żyć. Co za gówno. Fart. A to dopiero pierwszy zgon. O no. Ale teraz jest lepiej, bo zaczynasz z powozem kapitana i masz pełne wyroby. Nie!
nie, powiedz. Ajajajaj. Texas. No, dobra. Wystarczyło przeżyć. Take this! Die, you bastard! Stop him! Stop him! Granat światła. A co z koniem? A co z końmi? Poleciały. Daleką podróż. Widoczek? No, O. gorszy. A, chyba będzie znowu. No następną sekwencję. Te. Z następnymi już tak nie będzie raczej, bo będą na bieżąco. Właśnie. To też miało być. No to było to. No to jest to. Not take your eyes off this road for a moment. Do you understand me? Nothing gets through. Leandros! Hey! Leandros! Well, well. Look what crawled out of its hole to To die. może być ojciec Pablito. He's at death's door. Finish him off. Bring me his head, or throw yourselves into the canyon. Ranny orzeł. To jest ranny. Ranny orzeł, martwa wiewiórka, bo zjadła ogórka, taty Jurka. Wystarczy. No, chodź tu. I... Niefortunny... O ten muso! Obłąkany! Skróć mu cierpienie. Nie. Nie no, to morny. To było łatwe. Jest coś takiego jak trucizna. A? Nie? A? Co on tak biega jak... Aha! Chyba ma jedną... Jest ranny. Sadyzm wylał. To jest fajne. Aha, no. Nowoczesna, znaczy starodawna winda. Bullshitu ciąg dalszy. This used to be so easy. So easy. Jak to się robiło? O. To był właśnie typowy brak ogarnięcia w sytuacji pierdolnięcia. Ślepiec, kurwa, ślepiec. Co ty robisz? Aha. Przecież on był za... A tu musisz tym, Orlin tym całym, nie? Ten, No. wzrokiem śledzić tego pana. Kapitana. Dawaj, nie! Taki bogaty, że pieniądze rzuca na ziemię. I to będzie fajne. No
No stawianie oporu się nie zdało na wiele. Zakładam, że to się dało zrobić cicho, nie mordując każdego na drodze, no ale... To by było nie w klimacie. Nie mogą się powstrzymać. W mieście panowała zaraza. Wszyscy umierali. Could it be that you are every bit as deadly as the legends say? Or am I in charge of an army of drunks swinging sticks? Right this Trudno way, powiedzieć. Ezio. Nowhere left to run now! Not for me, and not for you. Yes. Debile. Kill that dog! Cut him down! Jakiego psa? Czy nikogo nie ma tutaj? Dobra, są. Jeden. Dwa. Trzy. I 3. Jest. By się przydała jakaś apteczka. A? O, jest tak. Wilknę. To może ulecz starca. Czekaj. No. Zbieram sobie. Hiena cmentarna, trupy okręta. Jak nowy. That dulls the pain. Tak, nie. Wydawało mi się, że jest tam to z Animusa. A, ale nie, to w tych początkowych sekwencjach tego chyba nie było. A! Musiałem. Ja pierdylam. Człowiek stary. Dobra, zostaw tych ludzi w spokoju. Ale no dobra, to nie będę robić 100% synchronizacji. Kolejny moment, którego nie lubię. Skrypty nam dają po dupie. Wszystko jest ustawione. Nie wierzymy wam. Tak jak euro. Co strzelacie? To jest dobre. Świetnie. Świetni snajperzy tych gości, naprawdę. Strzelać 20 metrów do chłopa. What does I it take to krytyczny. kill you, eh? Why will you not die? Nie miał szans. Don't you ever stop howling. Dziwne. The old Tylko hound nie stary still has ogar. the bite. No. No. Ale stary ogar potrafi. No ale trochę szacunku jednak. Nie stary. Niccolo Polo's journal. Polo. This will do you no good. Not now. We have found one of the Masyaf keys already, and are closing in on the rest. What is in that library is not for you, not for the Templars. You can have Altair's books, Ezio. We only want guidance. We only want directions to the location of the Grand Temple. Grand Temple. Tell me more, now. Requiescat in pace, bastardo. Czekaj, jak jest request i patrzę po niemiecku. To Spoczywaj w pokoju. Request Team Patrzę to z łaciny jest oddaj mi moje 5 złotych podaj.